Laga nos kuminsá, nos tin sinku organisashon, nos tin eigenlijk seis, pero awor aki nos tin sinku, nos tin Grasshoppers ku no ta aktivo pero e ta nos miembro, nos tin Aruba Tigers, nos tin Red Machine, nos tin Rockets, nos tin Aruba Jets i nos tin Stars Baseball Organization. Den total mi ta kere nos ta papiando di rònt di un doshen mucha ku ta hungando beisbòl. E temporada aki ta bai, nos temporada, e temporada di Little League ta di januari te juli. Dus awor aki nos ta bai prepara pa april, mei, anto despues di april, mei nos tin ku wak e weganan di entre liga, anto despues di entre liga nos ta bai wak ken ta gana pa bai representa Aruba den exterior. Nos tin nos tin awor aki nos tin dos veld, Aruba Tigers su veld nos tin y nos tin Stars su veld di baseball, anto nos ta nos ta nos ta nos ta pidi, nos ta roga tur mayor ku tin un yu of ku tin un yu ku kier hunga baseball, nan ta welcome. Nan por acerca ami, nan por acerca nos otro miembronan, anto nos ta nos ta willing pa yuda nan pa e muchanan hunga baseball. Esei ta nos esei ta nos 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 unico trabou ku nos tin, wak pa muchanan di Aruba hunga baseball.